Halo teman-teman, kembali lagi di channel WP Mobil. Widih, lihat teman-teman, hari ini kakak sedang berada di mana ya? Lihat ini ada banyak sekali kendaraan serta hewan-hewan keren teman-teman. Widih, lihat di sana ada apartemen mewah, mobil-mobil dan berbagai macam superhero juga di sini teman-teman yang sedang mengembala kambing. Hehe, lihat di sana ada Thanos yang sedang membawa satu ekor kambing dan ada Ultraman berwarna merah sedang mengembala hewan ternaknya juga teman-teman. Widih, lihat di sebelah sini ada satu ekor buaya yang sedang dibawa oleh satu orang Ultraman. Hehe, widih, lucu sekali. Mungkin buaya ini akan dipindahkan ya. Hehehe. Wadidaw, lihat di sini juga ada satu orang Ultraman yang sedang berdiri di rel kereta api yang berada di tikungan sini. Wahai, widih, lihat teman-teman, di sini juga ada berbagai macam jenis lokomotif kereta keren. Ada yang berwarna hitam, ada yang berwarna putih di sini. Dan di sini juga ada satu buah lokomotif yang sedang membawa satu buah gerbong. Hehe, widih, seru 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 seru. Widih, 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 widih. Keren, keren, keren teman-teman. Wadidadidau, bagaimana kalau kita hidupkan saja keretanya teman-teman. Kita nyalakan yang berwarna hitam ini dulu. Hehe, lihat bagian apa nih? Bagian rel keretanya berputar dengan sangat cepat. Hehe. Baik, kita mulai jalankan. Widih, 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 widih. Lihat teman-teman. Hehe. Lokomotif kereta api yang berwarna hitam di sana sedang berjalan, berputar, mengelilingi semua area sini. Widih, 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 widih. Seru, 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 seru. Wadidaw, lihat sini juga. Hehe. Wow, ada kecelakaan tragis di sebelah sana. Widih, rupanya Ultraman yang sedang berdiri tadi tertabrak kereta, teman-teman. Widih. Hehehe. Akhirnya anjlok ya keretanya. Kita masukkan dulu lokomotif ini ke jalurnya lagi. Widih, sekarang sudah berjalan dengan lancar kembali. Wih, menabrak lagi satu buah lokomotif yang ada di sini teman-teman. Hehe, wah, seru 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 seru. Kita nyalakan juga yang ini. Wah, kita buat balapan kereta hari ini teman-teman. Wih, ada suara yang sangat berisik sekali dari sebelah sana teman-teman. Baik, kita lihat. Hehe, wow, Ultraman yang tadi jatuh tertabrak lagi. Wow, lihat, ada lagi kecelakaan beruntun di belakangnya. Hahaha, rupanya lokomotif kereta api CC206 tadi menabrak gerbong yang sedang dibawa oleh lokomotif kereta api hitam ini teman-teman. Widih, wow, baik, kita bereskan dulu kekacauan ini teman-teman. Hehe, wah, kita kembalikan lagi lokomotif kereta api yang berwarna putih ke jalurnya. Kemudian kita lihat juga, wah, lihat lokomotif kereta api yang berwarna hitam di sini mengalami masalah. Widih, menabrak kembali gerbong yang tertabrak tadi teman-teman. Hehe, akhirnya terguling. Wadidaw, kasihan, kasihan, kasihan. Baik, kita masukkan dulu ke jalurnya. Kita selamatkan gerbongnya ke sebelah sini. Dan kita lihat, wih, sekarang sudah normal kembali teman-teman. Widih, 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 widih. Lihat di sini ada berbagai macam jenis mobil yang akan melintas di perlintasan kereta api sini teman-teman. Widih, ada mobil yang berwarna kotak berwarna kuning di sini yang bernama mobil truk sampah. Dan kita lihat di belakangnya juga ada mobil yang berwarna putih lagi. Hai, ini namanya adalah mobil truk tangki teman-teman. Truk yang digunakan untuk membawa air. Widih, sesuai dengan namanya. Hihi. Kita letakkan di sana. Kemudian kita lihat di belakangnya. Wow, ada satu buah mobil truk lift teman-teman, alias mobil konstruksi ya, berwarna kuning. Hehe, seru. Kita letakkan kembali di sana. Dan di sini ada satu buah superhero keren, yaitu Bobo Boy. Hai, wah, seru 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 seru. Teman-teman semua tahu nggak siapa Bobo Boy ini? Hehe, Bobo Boy adalah superhero favorit kita semua ya. Wah, mantul. Baik, kita letakkan kembali di sana. Wadidaw, lihat di bawah kolong rel kereta api ini ada juga satu ekor hewan yang sedang tertidur teman. Ini adalah satu ekor angsa. Haha, yang rasa putih ya. Oke, kita letakkan bersama teman-temannya di sini. Kemudian kita juga lihat di sana ada satu ekor dinosaurus keren yang ikut bersama satu ekor apa ya yang sedang dikurung bersama satu ekor harimau di sini teman-teman. Wah, kita lihat ya. Widih, ternyata ini Albertosaurus ya teman-teman. Widih, Albertosaurus
yang sangat keren. Hehe, oke, kita letakkan kembali di sana. Wow, lihat, sepertinya lokomotif kereta api yang berwarna putih di sana menjadi pelan ya jalannya. Hehe, wih, mungkinkah kehabisan bahan bakar? Wih, tapi lihat yang di belakangnya ya. Wih, lebih cepat. Wih, seperti balapan itu teman-teman. Lihat, di tikungan sini mereka saling menyalip. Wih, seru. Oke teman-teman, sekian dulu video kita hari ini. Semoga terhibur. Sampai bertemu lagi di video kita berikutnya. Dadah.